Ари акәара ҭынч ианаауа, ухахьгьы иузаагом алеишәа цәгьоуп ҳәа, аха ақәаурақәа раан иара акыр аҽарцәгьоит. Анхаҩцәа реиҭанаиааира аруадаҩуеит. Ари ақыҭа иааӡаз Ервант Авдикиан иҳәоит, акәара анхыҵлак ԥаса ихыз ацҳақәа шыманшәаламыз, апроблемақәа шцәырыргоз, урҭ рықәсра акыр ишшәарҭаз. Часто застреваем, конечно, вот тут вот так сейчас смотришь, безобидно, а когда поднимается, мы тут проезжать не можем, детей в школу водить, что-нибудь такое. Так что тут не скажешь, что так, маленькая речушка, но с гор спускается вода, это вообще кошмар, что творится. Ни вниз, ни вверх проезжать невозможно. Мост сейчас нормально, спокойно, мы дома сидим, спокойно думаем, что уже как раньше такого не было, что дома сидишь, маленький дождь, уже думаешь, или вниз невозможно проехать, или вверх невозможно. Так что мы сейчас спокойно, спокойной душой сидим дома и всё, знаем, что можно детей после обеда забирать, допустим, или утром спокойно поехать в школу. А так мы каждый день как-то сидим на иголках, ни вверх, ни вниз, так что у нас такое было всегда. Беспокойное. Времена прошли, я думаю, что уже. Ари ацҳа ааигәоуп ахархәарахь ианрыҭаз, араҟа имҩаԥгаз аргыларатә усурақәа иааидкыланы 2 300 000 инарзынаԥшуа ирықәхарџьын. Аԥара ршәеит Аҟәа араион ахадара абиуџьет аҟынтәи. При ливневых дождях собирается большой объём воды и просто как сель приходит и опять-таки сносит эту дорогу, которую ремонтировали местные жители своими силами. Но, тем не менее, было принято решение Алхазом Зауровичем сделать аналогичный мост, меньше размером. Нашлись средства, и просто мы, в том числе, как я, местный житель, и жители Синопского ущелья, благодарны, что построили ещё один мост, и сейчас деревня может спать спокойно и в любую погоду ездит в школу, в садик и по своим делам. Он рассчитан на большие грузы, то есть КамАЗы уже проезжали, то есть люди тоже строятся, расширяются, рождаются дети. Ну, капитальный мост рассчитан на всю технику. Ари ацҳа ахҵаразы ааскьа аусурақәа анагӡазҭгьы, Ӡыгәҭа анхаҩцәа зеигәырӷьо даҽа хҭыскны иҟалеит, уажәаԥхьа уи азааигәара даҽа цҳак ахҵара. Ари аус анагӡаразы Аҟәа араион ахадара иазунажьит 5 300 000 аԥара. Араҟа аӡышьҭра рыцқьан, аҟәара арӷәӷәаразы аҭыӡқәа шьҭыхын, ацҳа хҵан, амаақәа аҭан. Уажәшьҭа аҩ-цҳакгьы рхархәараҿы ԥынгыла ҳәа акагьы ыҟам. Мне вот трое дети в школу идут, Келасурскую шестую. Когда плохая погода, мы в школу их не отправляем. Дома мосты не были у нас. Ну, сейчас построили мосты. Спасибо, кто построил, кто организовал. Зимой снег шёл, ребята под снегом мосты нам делали. Мы это всё понимаем. И кто всё это организовал, тоже большое спасибо. Мы дома сидели. А что, вода поднялась, жить кому-то же не надоело, будем дома сидеть. Вот не можешь выехать с дома ни на рынок, ни в школу, ну никуда, за лекарствами. Сейчас уже более спокойно, более живо. Всё ребята сделали, организовали. Всё нормально у нас. Дорога до меня очень хорошо. Трое детей у меня в школе сегодня. Я довольна, например. Очень плохо жили. Во-первых, сверху дети ходили по речке, понимаете? Вот, это зимой, это снег, дождь, и детям неудобно. Очень довольна. Я даже сказала, перекрестилась, сказала: «Слава Богу, хоть что-то сделали». И благодарна тем людям, которые это сделали. Очень благодарна. Синоптәи аиҩхааҿы 10 ҭаацәак инареиҳаны инхоит, убри аҟнытә амҩақәа рҭагылазаашьа, ацҳақәа рыҟамзаара акырӡа ирныԥшуан амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи. Ари ацҳа ахҵаразы аусурақәа шымҩаԥысуаз хаҭала даҭаан ибахьан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. До 18-го года был мост, тоже администрация Сухумского района построила совместно с местными жителями, но был селевой поток, и мост просто ушёл, его не было. С 18-го года жители села, именно Синопского ущелья, неоднократно собирали подписи, писали, стучались во все инстанции, но почему-то никто не откликнулся. В 21-м году, в июне месяце, коллективным письмом жители Синопского ущелья обратились к депутату Сухумского района Фитозова Мария, которая помогла, конечно, обратилась непосредственно к главе администрации Сухумского района Читанава Алхасу Зауровичу, который принял решение, ну, со всей администрацией, конечно, Сухумского района, и начали строить нам мост. Ӡыгәҭа ақыҭа анхаҩцәа агәыӷра рымоуп ихырҵаз ацҳақәа рыԥсҭазаара арманшәалап ҳәа. Уажәшьҭа аиҭанаиааиразы ирымаз ауадаҩрақәа зегьы ашьҭахьҟа иаанхеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.